Kɛ nhiam mɛ nir mal ɛni, cia thiaŋ kɛ mal rɛy wecdan kä Gambela. Daar nir mal kɛ nhiam. Information ɛn dan ci tuɔɔk kä Gambela. Ɛnɔ. Riwdan kɛn ma liŋ ci kɛn kan liŋ min ci tuɔɔk kä Gambela. Kuɔlɛ la Kubri Jikɔa kiɛ kä Jikɔ Bridge. Min dan ci ɣɔt a lat thi̱n. Kɛ nhiam a jɛth luaac kɛ min dan ci tuɔɔk kɛ kui̱ ambulance kä min dan ɛn ci rɔɔdɛ yuɔr yiër. Kä ki̱n di jɛn ca mak ala kiɛrɛ dan ɛn min kualɛ cɔl i̱ Baro River kiɛ Sobat River. Jɛn yiër mi ci thia̱a̱ŋ alɔŋ kɛ pi̱w, ci thia̱a̱ŋ alɔŋ. Cäŋ tëë mi ci pɛn rɛydɛ dee a bɛc alɔŋ ɛn ɣöö dee a mal bi raar. Kɛ nhiam a jɛth luaac kä ɣöö ci mi ce̱tkɛ ni mɔ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci thurbil ci rɔɔdɛ yuɔr yiër. Ɛn thurbil ci rɔɔdɛ yuɔr yiër ɔ. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn ci ciötdɛ cɛ rɔɔdɛ ric. Kɔn kubri jiäkɛ kubri cɛ gɔaa. Kubri kanɛ lat ɛ gɔaa. Jɛn go̱o̱rɛ di yɛn a liŋ. Kubri kanɛ lat ɛ gɔaa mi ci thurbil cɛ riŋ ɛlɔ̱ŋ. Dee thurbil dee rɔ, dee yik ciaar bɛ rɔɔdɛ wä yuɔr yiër. Ɛnɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni dee kɔn lar ni ɣöö thurbil mi yiɛŋ ni jɛn yiër. Dɔ̱ŋ dee na dee kɛ tëk dee na dee kɛ bɛ raar kɛ ɣöö mi cubakni kiɛ wär nyin ni thurbil mi ɣööŋkɛ. Riɛk ni ɣöö mi wäŋ wär nyin ni thurbil mi ca kɛ gäk. Ɛnɔ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee ni tin te rɛc ɛmɔ dee kɛ survive kiɛ dee kɛ tëk. Kɔn thurbil mi lɔk mi thil gua̱a̱th mi dee na bɛ raar kɛ jɛ la bɛcɛ. Duŋni ɣöö thurbil a tëë kɛ emergency doors. Bɛ tëë kɛ emergency window mi bɛ na rɔ̱diɛn yuɔr raar kɛ jɛ in case ci accident cɛ tuɔɔk. La na rɔ̱diɛn a yuɔr raar kɛ jɛ. Mɛn ci tuɔɔk kɛ kui̱ thurbil ɛmɔ. Mɛn dee na näk thi̱n da̱a̱ ɣöö mi jɛn mi ca wär nyin kɛ ca kɛ gäk. Kä la jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ramdan la gër kɛ emergency reason, la go̱rɛ ni ɣöö bɛ waŋ cubakni bɛ kɛ cɛ kɛ bi gäk ɛlɔ̱ŋ kɔ in case mi dɔ̱ŋ tëë mi ci tuɔɔk dee raan dee rɔɔdɛ yuɔr raar. Cikɛ mɔ cɛ liŋ ni ɣöö ci gër puɔ̱nydɛ ɛn dan gër thurbil cɛ rɔɔdɛ yuɔr raar. Kɛ ŋa̱r, kɛ dɔr kiɛ kɛ bap dɛ, lo bap gër kɛ thilɛ jɛ riɛk. Kɛ bap gër kɛ la ja lɛpɛ dee a wä raar. Duŋdɛ ɣöö kɛn ɛn gua̱dan wä na rɛy kɛ jɛ mi dɔ̱ŋ mi la ben, la jɛ ben a lɛp kɛ raar, ɛn thurbil ɛmɔ dee a bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ dee raan dee a bi raar. Ɛ nyɔk kɛn wär nyin ni thurbil cɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö ambulance. Ambulance bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee raan dee mal bɛ raar thi̱n. Ko ɛn bap dan a naawrɛ kɛ jɛ, ala bap ni kɛ kɛ diɔ̱k. Duŋ gër, kɛnɛ duŋ nɛn kɔn tin nyur kui̱c mi thiek kɛ gër kɛ. Kɛ jɛn duŋ jɔak, ala bap jɔak ɛn dee thaar. Ɛnɔ, ɛn bap jɔak ɛn dee thaar, mi ka̱n kɔn kuɛn i̱ jɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ lɛp kɛ jɛ. Dee na dee yi gäk rɛc ɛn gua̱a̱th mɔ. Kä ŋäc kɔn ni ɣöö yiër in dan te kä jɛn Jikɔ Bridge, kiɛ yiër dan kɛn tam ɛn tam ko cɛ thia̱a̱ŋ, dee na yik cuɔt piny ɛlɔ̱ŋ. Dee contribute bä kɛ lian naath. So nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱r nɔ dɔ̱ŋ di yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ jɛth luany mi di̱i̱t pa̱nyɛ mi nan mi ci tuɔɔk kä liɛŋ ran cɛ liŋ kɛ jɛ, ɛ bɛ cɛ lɔ̱ŋ. Thilɛ mi canɛ dui̱r Nuɛri. Mi dɔ̱ŋ dee yi kɔn dee kula test niɛn kɛ jɛ ni ciaŋ. Thilɛ mi canɛ dui̱r. So nɔmɔ mi go̱o̱rɛ ni wä dee la̱r yɛ. Ɣöö rik la kɛn a tuɔɔk. Rik mi cɛ tuɔɔk a walɛ duŋdan kɔn diaal. Dee la̱r wä jɛth luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä mi nan cɔɔd a la̱t. Kɛ ta̱a̱ dan in cɔɔd a la̱t kɛ jɛ. Min bɛlɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ kubri. Kubri ala jɛn tëëkɛ guäth ti jɔc piny thi̱n. Alo cäŋ ɛ ci thɔrbiɛl kiɛ motor mi cɛ rit kɛ jɛ. Dee motor mɔ dee yɛk by any mean. You know, cɛ thurɛ mi naan ca kan wi̱i̱ kubri kä cɛ nɛn ala gua̱dan ci thurbil cɛ piöth kɛ jɛ kiɛ cɛ rɔ yuɔr piny kɛ jɛ. You know, cɛ nɛn ɛn gua̱th mɔ. Ɛn nɔmɔni ko tin kɔn cikɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ni di lät kubri kɛn kɛn lat a gɔaa jɛ la kɔn a complain ni ciaŋ kɛ tam dan ca ŋa̱c jɛ ni ci kubri puɔ̱ny cɛ dee tol puɔ̱ny ni kɛ gua̱th dan. Ko Canada li kä gɔaa ni ti lätdɛ cam kɛn yio̱w ca ŋäc ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Ko tɛm mi gɔaa mi kur mi ca lat gɔaa. A cäŋ ci thorbiɛl cɛ rɔɔdɛ yath kä kɛn käŋ käŋ dämandan. Thilɛ mi diaal riɛk thi̱n käŋ käŋ thorbiɛl puɔ̱nydɛ mi a käŋ käŋ kubri kä mi cɛ rɔ yath thi̱n dee thorbiɛl dee ra wee. Dee thorbiɛl a ŋakä. Ɛnɔ ci thorbiɛl cɛ dee wä pɛn i̱ yiër cɛ dee min tuɔɔk. Ɛnɔ. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ gɛɛr kɛ thorbiɛl kɛ speed mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi mɔ cɛ rɔ dee luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee thorbiɛl dee wä pɛn yiër kɛ jɛ mɔn kä ŋuɔ̱t ɛ bä cieŋ kɛ pɛn yiër bä dee na dee kɛ survive. So ɛn kubri danɛ danɛ te kä ji̱ kɔw la ji̱ kɔw bridge kan lat ɛ gɔaa ɛ jɛn danɛ go̱rɛ dee lar kɔn. Kan lat ɛ gɔaa. Ɛ nyɔk another problem ɛn danɛ dɔ̱ŋ dee guic ram ɛn danɛ gɛɛ thorbiɛl mi gɛɛr jɛ kɛ speed mi di̱i̱t. Yes. Dee lar nɔ cɛ riɛk cɛ ilɛli cɛ jɛ lat. Cɛ thorbiɛl cɛ dee gɛr kɛ speed mi di̱i̱t. Kä ŋɛɛ jɛn ɣöö ti na tekɛ rɛydɛ kä ŋɛɛ jɛ kubri yɛn ɣöö kubri yɛ mi tɔt cäŋ thorbiɛl cikɛ dee rom thi̱n. Dee thorbiɛl kɔn a cuŋ kui̱c mi bi thorbiɛl mɔ kulɛ wä dee thorbiɛl den kulɛ wä ben mi gɛr ran kɛ speed mi di̱i̱t. Nɔmɔ dee bɛc mɛth a ci mi dee gua dee a ri kɛl bɔn mɔ. Ɛ nyɔk another problem dɔŋ dee tuɔɔk bä mi ram mi gɛr mi kui̱ci gɛr kä jɛn ɔ cɛ wä gɛr kɛ thorbiɛl. Ɛn danɛ ko ambulance ŋäc kɔn ɛ tekɛ speed di̱i̱t ko duŋ duel wal. Duŋ duel wal mi naŋ ni na duel wal kɛ jɛ la jälɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ce̱tkɛ normal thorbiɛl tin kɔ̱kiɛn dee duɔ̱ɔ̱r dee riŋ ɛmɛth nɛmɛ la riŋ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä dɔ̱ŋ jɛn ɔ ram ɛmɔ dɔ̱ŋ kui̱c ɛ gɛr. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛ ku jek ni ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk kui̱c kɔn mɔn dan lɛr rɔɔdɛ. So ɛ jɛn ɛnɔ. Ta̱a̱ dan cɛ liŋ jɛ cɛ liŋ ɛn ɣöö cɛ survive ɛn dam dan la gɛr. Kä gɛr bä dɔ̱ŋ ci jɛ ram dan la gua̱n thorbiɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. So nɔmɔ ŋuɔ̱t ɛ bä riɛk kɛl mi bec bec bä ko dɔ̱ŋ ci raan cɛ thorbiɛl cɛ dee thop. Bɛ jɛ ka̱m raan dädiɛn ko thorbiɛl mi ŋi̱i̱c jɛ wee gua̱r din la gɛr ji̱n puɔ̱ny ji̱n gua̱n thorbiɛl. Nɔ ji̱n la gɛr kɛ jɛ yɔ tëë riɛk cu tuɔɔk yɔ ba ŋa̱c jɛ ni ɣöö ji̱n ŋäc ji̱ jɛ duundɛ ɣöö cɛ dhal ji̱. Kiɛ cɛ wä nyan ji̱ tet kädu. Duundɛ mi ci ka̱m raan dädiɛn ci ɣɔn ni jɛ becɛ ci raan thorbiɛl i̱ ka̱n kɛ bɛ ka̱m raan dädiɛn bɛ wä wi̱c dädiɛn kɛ jɛ. Too much. So wec gua̱a̱r ni Nuer zone kiɛ Nuer zone kɛɛliw. Dee lar nɔ palɛ lo̱ckun piny. La rik tuɔɔk kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɔn ɛ ŋic. Mi ci cɛytan cɛ kɔn la attack kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ɛnɔ canɛ pal i̱ yiëë kɔn piny. Kui̱c kɔn pek ɛn daanɛ ci ria̱r kiɛ kɛ nɛy di kɛn kɔn ɛ ŋa̱c. So mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn banɛ jɛ la ŋa̱c run kɛn ɣöö ŋuani this day ca go̱r kɛ nɔ ba kä lat ko sometime la lɔc nath la kɛn a bec ɛlɔ̱ŋ mi ca liŋ nɔ tëëkɛ mi tëëk mi ci jiɛɛn rɛy nath la bec ɛlɔ̱ŋ. So ɛn canɛ ta̱a̱ mɛ canɛ go̱r banɛ kɔn banɛ kɛ bum ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ kɔn ti kä Nuer zone ɛ bɛ ni ti kɔn ti kä Gambel kɔn thorbiɛl jiɛn kä Gambel ɛ. So wä kä lar a kuer gäŋ cua gɛr diɛn cua kulɔ kan kä lar a gɛr mɔ jɛn ci kulɔ gɛr cu kulɔ naŋ thɔŋ mi guath dan bi gɔ tuɔk thin. So jɛn mi ci nɔmɔ ɛn ŋa̱c jɛ kɛ time mi dan kɛ kɔr cir mi run te pay wala run dar wala ruɔn. La ambulance tin ti ŋual kɛn yɛk mi ci kɛ wä kui̱c mi ko la ka gɛr kɛ loŋ kä car jɛn jiɛkä. Ko car jiɛkä bɛ ambulance bɛ tol kiɛ bɛ tɛth kiɛ bɛ yak kä la yäkä bä ni ambulance mi ji̱ di̱t mi pay kam ni jɛ raan la wɛ yäkä. Ko jɛn la riŋɛ loŋ kä la riŋɛ cärɛ la cärɛ kɛ thɔl mi riŋɛ gua̱th mi puɔth puɔth la ciarɛ loŋ jɛn ta̱a̱ dan la riŋɛ jɛn thärbil mɔ la ciarɛ loŋ mi ram mi kui̱ duɔ̱ɔ̱p dan dee jɛ kap piny kɛ jɛ. Dee riŋ mi di̱t dee jɛ kɔɔr ci mi ku kɔɔr rik mi kɔɔr nɛn nɛ kɛn ambulance ti ti bec kɛ loŋ. Kɛ very hard to control. Ɛn mi ram mi ci jɛny thin mi ŋäc gɛr jɛn dee ta̱a̱ dan dee naŋ jɛ dee ŋa̱c jɛ. Ɛ nyɔk ɛn kubri dan ku kɔn guic jɛn tɛm mi kɔn rɛy kui̱dɛ mɛ. Mi ci ran jɛ cop thin dee jɛ yik a gɛr ɛ mɛth. Slowly. Dee yik gɛr ɛ mɛth by any mean. Ɛnɔ. Mi jɛ cop wi̱i̱dɛ bɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ mɛth bɛ wä mɛ bɛ wä kui̱c ɔnɛ. So ɛn riɛk ci tuɔɔk ɛ duŋdan kɔn diaal canɛ go̱r nɔ banɛ naath banɛ kä la̱r ɣöö ci riɛk mi cɛ tuɔɔk inɛ kä cɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ca ŋäc. So jɛn dan go̱r nɔ dee nyuak jɛ kɛl just like of course bɛ cɛ loŋ duɔ̱ɔ̱p dan ba jɛ lɛl kɛ jɛ bɛ cɛ loŋ mi bɛc bɛc. Ko yiër cɛ mak kubri ji̱ kua cɛ mak ɛlɔ̱ŋ, cɛ mak ɛlɔ̱ŋ kɔ ŋa̱c jɛ this time kɛ in pay mi la mak ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ la makɛ lɔŋ. So jɛn ta̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱a̱t ram mi kui̱cɛ ŋɛɛthɛ ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk tëëkɛ thurbil ambulance kä mi ci pɛn yiër kä ji̱ Kɔw Bridge kä Gambɛlɛ. A jɛn ɛmɔni go̱r kɔn ɣöö dee kɔn lat. Ɛ nyɔk ɛ nɛy kɔn ti kä Nuer Zone kɛ kui̱c mi kɛ mi dan ca nyɔk lat dämani kɔn kɔ̱kiɛn. I̱ kɛn i̱ to i̱ ci jäpɛ i̱ cɛ gaat da̱ŋ rɛw i̱ cɛ kɛ naŋ. Ni kä Nuer Zone bä ɛn jäpɛ i̱ cɛ kɛ naŋ. So kualɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ daa jäpɛ kiɛ dee ka bär kɛ these are the people in kɔn la gaat la ka naŋ bä kä kɔn bä ŋäc kɔn. Dɔ̱ŋ dee ka bär kiɛ dɔ̱ŋ daa jäpɛ, we don't know. So we got to protect ourselves, guys. Can rɔ̱dan protect. So ca na wi̱dan a dee cuŋ kɛ any problem. Nyɔk mi di thin jɛ nɔ ban avoid ni mɔ mi dɔ̱ŋ dee kɔn jakä wä bi kɔn a gak kam ni kɔn kä ruadɛ. Ɛ mi dee kɔn mat ca na focus thin cɛ mi ci tuɔɔk kä duŋ kä jɛn ji̱ Kɔw Bridge mɛ. Ɛ mi go̱r kɔn diaal go̱r ɛ jɔwdan kɛɛliw. Ko ban nɛ kɔn tin kɔn tin ci riɛk mɛ tuɔɔk kɛ banɛ kɛ buŋ. So jɛn mi go̱r nɔ dee luɔy yɛn. No thurbil ca jɛ gual Nuɛr dɔ̱diɛn wa Nuɛr. Nuɛr ca gual mɔ Nuɛr mɔ cɛ thurbil cɛ inaŋ ɛn guath mɔ ɛn ci riɛk cu tuɔɔk wi̱i̱ kubri kä. Cɛ thurbil cɛ cu pɛn yiër cɛ rɔɔdɛ yuɔr yiër, of course cɛ rɔɔdɛ yuɔr raar cɛ tek ca lat nɔ cɛ survive. You know. Kan ŋa̱ny mɛn dɔ̱diɛn ta̱a̱ dɔ̱diɛn cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t. Yeah. Ɛn duɔ̱ɔ̱p kiɛ kubri duŋ ji̱ Kɔw ci kubri mi gɔaa. Kɛ kubri mi lat kɛ jɛn wee temporary kubri. Kɛ ŋäc kɔn ɛn tämɛ la kä South Sudan la lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ bɛ bi yath ni gua̱a̱dan. Kua lat kɛ jɛ kɛ liwän duɔ̱ɔ̱p kɛ bɛ bi yath ni kɛ jɛn kubri dan ɛn bä kɛ ji̱ Kɔw bɛ kul bi ni Gambɛl bɛ wä ni kɛ Djibouti kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ bɛ a lieth ba ja naŋ kɛ jɛ. Duundɛ ni di lät dee kan lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di lat kɛ jɛ kual kui̱ ni di kɔn kui̱ monitor. Ɛn ɛ Gambɛla government kiɛ government ɛn diɛn ku jɛ puɔl tagɔ ɛ kui̱ kɔnɛ. So ɛn kubri, of course, bɛ jɛ mɛ cäŋ ran yurɔ di yiɛrɛ bɔ di ku survive ku jɛn tëë kɛ win-win. Mɛn cikɛ mɛ lat kɔn kɛ thurbil mɛ mɛn näŋ na loŋ ɣöö mi bap mi ca gɛk la thil duɔ̱m bi na raar kɛ jɛ jɛn mɔnɛ kä ruadɛ. Jɛn dee na ni ko piu ci pɛm ci lu na pɛn piny lola piny pam. Lo dɔŋ dee lɛ la rik ni mɛni lo dee muani na ko mi thil duɔ̱m mi kam kɛ ŋa̱t raar kɛ jɛ. Mi kua bap kua jɛ thur kɛ jɛ jɛn mɔnɛ. Ban mi ca mal luäk ya dee gua mi ci na mal buny kɔrɛ. Dee mal jek kɛn wä dɔŋ mi ci cu ci lony cu naŋ thil guac rɔ dee kap cuŋ thin. Thil duɔ̱m mɔ dee ne tɔ dee kɛ jek yɛn. Koni kɛm nath rar bä rɛy thurbil tɛm bä. I don't know how it is being done, so bɛ jɛ mɛth bɔni 'cause ɛ thok thiaŋ dan kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kon ɛn thurbil mi cɛ pɛn yiër dee yiëk lɔk by any mean. But kui̱c cɛ wä pɛn kɛ jɛ dɔŋ dee kubri yɛ wä ŋak ko lony wee kui̱c mi wee kä ji̱ Kɔw, you know. Ko jɛn kubri ji̱ Kɔw a kuɔl wä kä ji̱ Kɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p wä kä Nasir kɛ dee yiër. So dee lɔk ɛn gua̱th dan dee lɔk dɔŋ dee tim dee wä kɛp cɛ kubri mi ko jɛn pɛn kui̱c dɔ̱diɛn mɛ dɔŋ dee kubri yɛ thaak kɛ kui̱c mi. Kä mi ci jɛn dee lɔk panyɛ dee wä kuany ni rɛy liet kä ko kui̱ yɛ ti rɛy liet kä tëë thi̱n. You know, kiɛ mi dɔ̱ŋ ti cɛ wä nyuur piny mi jɛn diaar yɛ gɔ. Duɔ̱p dan dee jɛ buny kɛ jɛ ŋuɔt abɔ another issue. So mi lɛr rɔr mɔn tɛm kui̱ kɔnɛ wi̱i̱ kubri kä so ni thilɛ riɛk ti diaal tɔ. Kɛ nyin kuan ni kuc bi nɛ kɔn itin thɔŋ mi bi kɛn kuan dɔl kɛ duɔ̱p dan dee tɔrɔ dee kɛ riɛl kɛ jɛ. Ya, thuɔk jiɛ mɛn i̱ col thuɔk ni mɔ. Ya. Thuɔk, ala kubri bɛ jɛ mɛ, kubri ko ca lar tuɔk ni wal kä thilɛ progress ni an kɛ thin. La liŋ ni ca tuɔk. I went there ko la ni a check time dan. I always complain thilɛ mi gua mi la dɛ kubri. Ba wä ni ŋu dɛ ca cuk, thɔr cuk kubri mi di ni ca kɛ tuɔk dɛni, you know. Kä bɛ kɛn, thilɛ mi ba lɛl, thilɛ mi ba wä lat. You know. So la ruɔn a bak ci dɔŋ bi kɛn rial kä dai thilɛ jɛ mɛn tam mi dan wa kualɛ juŋ ni kumɛ ni kɛ tam dan tɛmɛ cäŋ ni kut kua kubri kɔt kɛ jɛ wä na nhiam. Lo kua lɛ kɔt lo jiɛn thurbil dee kulo ki ran puɔ̱ny kulo kɔt lo bi kubri kɛ ko sometime ci thurbil ci lɛ la wä thurbil la pek kui̱c mi. So cäŋ kut kɛ jɛ la bɛ jɛ. So it seems thilɛ ram mi ku care kɛ jɛ, thilɛ ram mi ku monitor. Ala nyin kɔn lat kɛ dee wi̱dan la thuɔk dee kɔn tin kɔn lɛr dee kɔn a ŋi̱c ni Ɛ ŋa̱t ti kɛ lua̱ŋ, ɛ ŋa̱t ti kɛ responsibility mɔ mi la̱t kɛn mɔ ci kɛ car in dan ɛn tuɔk kä Lar, wuni kä Jikä, wuni kä Nuer zone, wuni kui̱ci mi kä Wanthua. Dee ka monitor, dee ŋa̱c ɛn organization dan ti kɛ lua̱ŋ ɛn ɛmɛ. Mi ci kɛn ɛ thuk ɛn then dee community da thiec ɛ cäŋ ɛ government, cäŋ ɛ federal government dee a thiec kɛ ŋu mi cia car cia lat ɛ kä cɛ wä. What is the use of it? Kä lat kɛn jɛ ko bi car bɛ gua. But kɔn iti ma sel say thilɛ kɔ riet. So too much bɛ jɛ lɔŋ. So ci jiɛn lɔ dik mi nan yɔr lat. Ɛni canɛ tin kɔn lat kɛ rut canɛ kɛ gor banɛ kɛ liŋ gua. Kä banɛ ci manɛ kɔn banɛ kɛ bum. So jiɛn ma gor ni wä dee nyuak a jɛ kɛɛl lɔ. Ɛni bia tekɛ mal, banɛ ji̱ kɛ gua̱th ɛn bi. Bye bye.